Oke, norok ja photo share khai tola mana alka bo sungni borok bai ani. Amo ang borok bai kuno relation no gurui jong sudu dol simi se. Dol se hinuke oyo hotel o tam khailai norok. Hero plan hero. Oi kahamda. Tini hingke ang berirok ni yang phasing logi resinai. Berirok bai dara ringjak ma chajak yang nai rok no ang sana musungo nang kisa musung pusli da agoi nung uskulo bel bunai da hinu. Borok se bui bai dara uncle nei ringjak khe. Koita nai nasik bla sar ringjak na musung jagoi. Berirok bai dara ringjak ma tam sengjak hinta. Joto berelenin bagi senamjak jata. Nono borom ruwei takuk bukuk khnei sinia duk ya nei dara ringma bacha se chajak di. Tei chila rok no bo sana musungo ang berirok waisa bai dang no baby tei gudung berilop hwnei ring phaiba sekang dara no ringjago trek se dara ni danai ungthang gunuk ya da kepal janai rok tam bujia hanu no rok hei hambai dol rok tini hingke seng Tripura ni jotoni slai buibai nai sler jagnai nayoki actress hor kotra mokhang hai LWIMARI no nailaina thangoi tongo oi thapla chalangnai tok thumusuk bsa tam haike rok saisa nono barang mari se seidi hinbile ang manjak dinono Abon hongke phadi tabuk dol rok Madam Hamari no paiflaya hambaya pharei tinini video no chengai relai siwana o photo viral khaima bagoi singpuila Madam Nayoki no hambai ma relainai dol rok hamoi bo hamyai bo sini Nayoki bele bo o photo rok click khayake singtini nukna nangla khamo o video rok achaigla khamo aboni bagoi tei saborok khe abo kok banaugoi o khangraini hamjakma o gelegai se bsai tipra sano kagoi ro rok khni salai to tangai kaglai kha abo bihik bsai simisi saimano do singya Badre di ati kokrok no. O photo kaisa bai lag borok rok bai sini jakmani chengra hni da wansuk tamo. Ihi oro chengra da choli tong tam hinuni ni o chapa it asta da bukugo da haya ke tren lamani pathor rok da khojai cha sadi singno mare. Tei o chelai ke puncha bsa buma bai dut char jagya basi jakhai. Kepal hingke omo hairok ni no ka ham mutai rok no manse khurumplai tongo hingke ba. O bini camera logo Galaxy S24 Ultra hinjagnai no nai simalia ang tei yago hungke tokor no bijoi ni thani ni seimuani remani mathia kanjak abo to nugui no mankhana no rok bsa ganang no manai mutai rok ni thani Hamari to man sinai no ta omo haimukhang seimuani manjak kheno ungu ang saimano sini Madam actress ni chaya kri oro o mathia no se phatpat khulogoi borok sokbai drop sima lungana o phopna khailai di aboni yak ulo khitai nok ni hano ta biso sugi kanru di Madam no Oko khungke ano Devguru se sao. Abono Devguru pores nang sana musungo. Hemes nang musunga ke nang sibak size photo anor. Nangkang tini video khaimani gyom hase ang sayawi tong malia abotam ni male bai Hamari ni kokte ang bobai kok bangla jak. Abotam di bagi bang khang nong nobo sakhenar wan tabuk ang kaisa video khaimani onrok ba video no khona ang unko New Year ni bagi khaimani tang kang ye anga jaga kok samano to ye bon bo thing upload na kya upload na man pore bo status so hake razak status so hake roi a jaga sajak o borokle kisa tal soge na ni tong do ang bo ani video ni link roi status so bo hake siru hai nai tal sogya no amole kisa belai aglajak mas pura enya hai shitaya buma bohogo tongfuro yongla abum sakhna tamo yongla abum sakhna nkhtam haisha TOKE KWRAN hai music Tabu khungke jora phaijau kha channel ketal no norok no subscribe khlai renani channel ni mung khungke sumai teddy bear norok singmani bosini tipra sada hanai I kepal bosini team ni borok no norok prank video nai thokjago eba anobo bahaike buri rok ni bahai nama naina musungu hungke subscribe khlai di ang bosei haike Sikkim Darjeeling rogo thangai Nepali buri rok ni kolomtei bahai nawinani hambai Do kok o khangra yasin kere sini actress ni dol phano ungkhana bomo hai dol abo ketal photo ketal jaga amobo norok khorok ni simi amobo je photo no kebag laijak hotel rogo hor rogo pa singna hungke buka snama sing siwa bo dol rok blood test khainai khe manjak ta tabuk borok ning ani boyfriend no hni chawi phano no sing mungsa khlaya nugyada nini life nini ichha no hinnai singbo hai pano jalak rok sanani tei ning nayoki tutui hai ingnani no asuk sini nai bang ambagi se borok rok salai siu nugyada ning nayoki ngya hangke patta phano riglak khamuno no kebo TOKE KWRAN Madam no please Madam Hamari je ingma angkha tabukle kahamke tongsidi bai eleng jakhet haitang di ningbo support khayo ang no nini acting rok kubui haima tongo kebo mechin maya no asuk no sana mujungo ang no ani oros no chajak khangke like redi ningbo leikhumu kathar ke phatar hasteo samung khaina thangdi porina thangdi nogo kifil fru hungke kosok khai kifil di tei tamsa omo hai beri rokta tei khasi langya
yang nogo khe tam tong dofani borok rok tam hinno chini borok rok o hawo tei bwswk tongoi mansino tongthokna simisi borok khe bole proud chengjak tongo kapal ang nigru bai malaikha nigru bai msawi norok no phuluk mankha norok le ang haida angei man hwnei nangmani ko khungke bo kuai buphangni size bo mankha o munoi sukunu phan bujia haipano msawi tongo tangei hingke brini bisnao hapna bagei o chela ESTHER ni XBF nubyada bini khuptino khnabai di Shani rang by wak pair marok nana ang goni dam ni gori engko pair marok nung tabuk je was kan tong mani biya baji a gori kanin beri be male mani nana anga su sardok kaham pair mani phiok ro phai tabok nung dan bagai heme sanai ang no gitar pair mar phiok biya ar beri kata lawi abuni gitar no tamer video call khale ro ani gitar banya tamer phunu bi tong lachia biya nana engko ga ko gori panya ai ko gitar panya ni ar li khum phuri thak no panya manok gelalang hengke tinin bagi omsukno mono ungkha sini 2025 ni first video ambagi ang sanam sunggo norokno o video no chaja khangke like redi like em hengke 3k likes tei comment khaidi share khaidi subscribe khaijege rok hengke subscribe khaidi abono hengke malai lai finai katal video o thangya khodo dolrok hangrai ni plan tam sanorok ni sawi kelangdi bye tiprasa aiglok thung Lekmu